Dadeer kmanek maluk ouvintes no telespetadores, bem-vindo novamente mai programa ida-ne'e. Hamutuk ho ha'u Marcelina de Jesus. No ha'u Natalino de Jesus. Hanesan baibain durante oras sira nia laran, ami sei akompaña ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek ho informasaun oioin. Iha dadeer-saan kmanek ida-ne'e, ami espera katak ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek nian iha rai-laran mós rai-liur ne'ebé akompaña hela programa ida-ne'e. Ami espera katak ita-boot sira kondisaun ne'ebé mak di'ak no ne'ebé akompaña programa ida-ne'e to'o nia rohan. Ouvintes no telespetadores Dadeer Kmanek, tuirmai ita bá akompaña reportajen kona-ba formasaun ne'ebé hala'o iha Sentru Tibar. Timor-Leste nasaun ida ne'ebé ki'ik no menus kampu traballu, rezulta ema barak mak seidauk bele hetan servisu. Dala barak vaga ne'ebé loke presiza traballadór iha esperiénsia, husi ida-ne'e rezulta barak mak lakon oportunidade, liuliu hirak ne'ebé foin graduadu. Ita hakarak ita-nia joven sira ne'ebé mak buka atu kapasita an, hetan formasaun. Ho objetivu ida katak sira iha abilidade, iha koñesimentu di'ak para depois bele kompete ba vagas ka oportunidade ba servisu sira ne'ebé ema oferese. Ne'e mak ita realiza asaun formasaun iha sentru ida-ne'e, hodi joven sira mai partisipa tuir programa nivel mós ita haree programa sira ne'ebé orientadu liuliu ba indústria ka merkadu de traballu. Por enkuantu iha seksaun sia ho subseksaun lubuk oan ida. Por ezemplu, iha konstrusaun sivíl, iha área lima, sub área lima. Mak eletrisidade, kanalizasaun, karpintaria, soldadura no pedreiru. Mós ita iha ospitalidade, ita iha sub programa ba foods, beverage, ho mós housekeeping. Ita iha agrikultura, iha ortikultura, iha mós ba frutikultura. Ita mós iha área marítima ho jestaun de portu. Ita mós iha área eletrisidade ho instrumentasaun, iha área mina ho gás ninian. Ita mós iha enerjia alternativu, solar panel, biogás, biomasa, programa ba enerjia limpus mós baratu ba futuru. Ita mós iha pakote-pakote formasaun ne'ebé dezeñu tuir servisu espesífikus ne'ebé iha indústria balu ou ministériu balu nia nesesidades. Kuaze partisipantes mak iha ne'e, ita halo selesaun ba inskrisaun ne'e reprezenta munisípiu 13 hotu. Ativu daudaun iha 192, maibé iha tempu badak mós iha nivel be média ninian, nivel 3, ita halo hela inskrisaun para bele atinje 250. Kritéria atu mai tuir formasaun iha Sentru Tibar mak ne'e: hatene hakerek, hatene lee, hatene konta, no mós iha vokasaun ba área ne'ebé sira hili. Ne'e ita-nia kritéria prinsípiu. Mas maioria ita haree katak ita-nia joven sira, sira iha abilidade pre-enrollment ne'e kuaze sira akaba sekundáriu hotu. Númeru ne'ebé ita tarjetu tinan ida-ne'e iha 500, maibé ita agora ha'u hanoin tarjetu ba dezembru bele liu ida-ne'e, ita bele to'o 700 karik. Mas ida-ne'e konforme agora fulan ida-ne'e ninia inskrisaun. Ba tinan oin ita hakarak hasa'e tan númeru ida-ne'e para depois bele hetan oportunidade kriasaun de empregu ne'e atinje. Ita sira mak graduadu tiha ona besik 500 iha fulan Mei tinan ida-ne'e nian, maioria hetan kontratu, servisu hela, balu ba rai-liur, balu iha rai-laran mós hetan kontratu. Ita hein ba sira na'in hira mak agora tuir hela formasaun, remata iha fulan hira tuirmai, liuliu iha meadu de dezembru mós hetan oportunidade ka oferta hanesan ne'ebé sira ne'ebé iha tinan hira liubá mak sempre hetan konfiansa ba vagas hodi servisus. Ita iha planu mehi ida maka ita-nia formasaun ne'e tenke dirijidus ho kualidade ida di'ak. I ita-nia joven, liuliu ita-nia joven sira maka oferese nia tempu, sira hakarak dedika an mai iha ne'e, sira haree katak buat ne'ebé sira aprende loloos duni, i iha kualidade ida, i sira fiar an, i kuandu sira bá halo servisu, sira hetan konfiansa ida di'ak, i hetan promosaun, hodi kontinuasaun ba vida profisaun sira-nian. Ne'e mak ita-nia mehi hamutuk iha ita-nia sentru ida-ne'e. Ita-nia liuliu joven sira oportunidade aprende liuhusi sentru formasaun, husi atividades oioin, kapasita an, tempu ne'e oru tebes, tempu ne'e osan-mean. Presiza envolve an, ativu liu, ajuda iha atividades iha ita-nia uma laran, iha ita-nia komunidades, iha instituisaun sira ne'ebé relevantes, tuir interese, tuir ita-nia vokasaun, i para kontribui daudaun ba melloramentu, aproveitamentu, ho mós, saida, responde ba ezijénsia balu karik iha ita-nia vida. Liuliu hanesan sidadaun ba ita-nia país. Atu bele haklean liután ita-nia kapasidade no esperiénsia, liuliu joven sira presiza iha formasaun hodi bele oferta ba vagas ne'ebé disponivel. Governu iha planu hodi loke sentru formasaun gratuita ba timoroan hotu hodi bele sai traballadór ne'ebé preparadu ba futuru, hafoin halo kooperasaun bilaterál ho nasaun liur. Difikuldade atu oinsá de'it sempre iha, tanba sira mai husi hanesan eskola sira ke diferente ninia. Ne'e ami fó formasaun tékniku. Ema dehan tékniku ne'e tenke husi eskola dehan sekundária karik tenke husi dehan siénsia naturais, mas ne'e balu mai husi siénsia naturais, balu mai husi eskola be, hanesan siénsias sosiais nian mós ne'e iha, balu ne'e pré-sekundária mós ne'e iha, maibé ami kursu ne'e, ami akompañamentu ami-nian ne'e, mak sira foin daudaun sira to'o sira-nia hanesan ritmu de aprendizajen mak sira aprende ne'ebé ne'e, sira to'o sira-nia hanesan to'o sira-nia abilidade ne'ebé sira aprende to'o fin, sira konsege remata sira-nia ida-ne'e, ou sira-nia ritmu de servisu. Iha ne'e ha'u tuir formasaun iha área electrical and instrumentation, liuliu iha área oil and gas ninian. Esperiénsia ne'ebé maka ha'u hetan iha ne'e esperiénsia lubuk ida ona, tanba ha'u nu'udar ema electrical iha universidade, maibé buat barak ne'ebé mak iha universidade ami seidauk hetan, maibé liuhusi treinamentu ida-ne'e ami hetan esperiénsia barak, liuliu hanesan esperiénsia ida kona-ba seguransa ninian, tanba dala barak ita servisu maibé ita la haree, ita mós la toma atensaun ba iha seguransa nian. I ida-ne'e mak ami aprende barak, i no mós kona-ba instrumentation nian. Esperiénsia ne'ebé mak ha'u hetan, liuliu iha área kanalizasaun ne'e. Tanba iha fatin ida-ne'e, ida-ne'e maka importante tebes atu nune'e ha'u bele hetan formasaun ne'e, atu nune'e bele aplika mós ba iha fatin sira. Ya, difikuldade ne'ebé mak ha'u hasoru tanba ida-ne'e hanesan buat ida, ita hakarak atu hatene, kala? Hakarak atu hatene esperiénsia ou servisu, tuir formasaun. Ya, ne'ebé difikuldade barak tebes, maibé ida-ne'e ita pasiénsia, pasiénsia atu nune'e bele, maski iha difikuldade barak, ita esforsu nafatin atu nune'e ita bele tuir formasaun i ba ne'ebé de'it ita bele tuir atu nune'e bele sai pasiénsia ne'ebé mak ita iha, ita labele hanoin dehan, ei, ida-ne'e ne'e la di'ak, ne'e tenke, maski hanusá mós tenke pasiénsia atu nune'e bele buka to'o nafatin. Ami orgullu tebes ho esperiénsia barak ne'ebé ami hetan ne'e, oinsá ami bele kuda, oinsá ami bele kontrola, no mós oinsá ami bele halo jestaun ba fini. Ida-ne'e mak importante tebes ami, tanba ita hotu hatene katak ita hotu ne'e mai husi foho hotu, aprende husi agrikultura maibé no modernu, ohin loron ami mai ne'e aprende di'ak liután husi formadór sira, oinsá atu halo bedengan ema belu dehan beds, garden beds, no mós oinsá atu kuda ai-horis iha tuir tempu ne'ebé mak ai-horis ne'e merese atu kuda. Ha'u antes ne'e ha'u la iha área, la iha koñesimentu liu husi área ida-ne'e, maibé nu'udar agrikultura oan iha koñesimentu oinsá bele, oinsá moris iha setór agrikultura, ida-ne'e importante. Antes ne'e ha'u seidauk aprende, ha'u tuir nivel koñesimentu la iha, maibé aprende husi ita-nia inan-aman sira, avó sira, beiala sira ne'ebé husik hela sira-nia esperiénsia lubuk ida mai ita, maski la'ós tuir teknolojia modernu nian, maibé sistema kulturál nian ita la'o hela. Entaun ho ida-ne'e, agradese tebes mai ita hotu, ami hotu ne'ebé hetan formasaun, hetan ona formasaun ne'e. Entaun ami sente orgullu ho esperiénsia lubuk ida ne'ebé formadór sira fahe mai ami. Entaun ami bele forma ona agrikultura ne'ebé modernu. Ida-ne'e mak importante ba ami oinsá bele implementa iha baze rasik. Maibé apela ba joven hotu ne'ebé iha ona esperiénsia, ka seidauk iha esperiénsia, bele fahe mós saida mak sira hetan liuliu iha área agrikultura nian, oinsá atu hasa'e produsaun rai-laran nian, no mós oinsá atu hamenus ninia importasaun. Xave mak ne'e, joven sira tenke sai ema ne'ebé kreativu, sai ema ne'ebé inisiativu oinsá atu hasa'e ita-nia produsaun han rasik iha ita-nia rai-laran. Ida-ne'e mak importante tebes. Sentru Diresaun Nasionál Formasaun Empregu iha Tibar prepara traballadór sira liuliu joven atu bele aumenta liután kapasidade hodi bele hetan kontratu servisu iha nasaun liur no mós iha rai-laran. Iha sentru formasaun ne'e rasik bele aprende língua no mós iha seksaun barak tuir ita-nia abilidade ne'ebé mak iha. Telespetadores programa Dadeer Kmanek, keta dook an husi programa ida-ne'e tanba ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Obrigada, ouvintes no telespetadores, sei nafatin hamutuk ho ami iha programa Dadeer Kmanek. Ouvintes no telespetadores, relasiona ho matebian Ramametan, doutór Lucas ne'ebé mak husik hela UNPAZ. I relasiona situasaun ne'e, i UNPAZ mós realiza oinsá mak atu bele hili reitór foun. Relasiona ho ida-ne'e, marka ona prezensa estúdiu GMN reitór foun UNPAZ nian, doutór Adolmando Amaral, atu bele ko'alia uitoan ho nia relasiona ho nia vizaun, nia partisipasaun, kontribuisaun iha UNPAZ rasik. Dadeer Kmanek, doutór. Dadeer Kmanek. Doutór, di'ak ka lae? Di'ak, di'ak. Iya, ami espera ita-boot sempre ho kondisaun ne'ebé di'ak. Obrigadu. Di'ak, doutór Adolmando, antes ita ko'alia kona-ba programa ne'ebé maka sei implementa iha Universidade da Paz durante ita-boot nia mandatu. Ita bele esplika uitoan kona-ba knaar antes ne'ebé maka ita-boot hala'o iha Universidade da Paz? Sin, ha'u alumni husi Universidade da Paz, iha Fakuldade Ekonomia, Departamentu de Jestaun. Depois de remata ha'u-nia estudu ba lisensiatura, saudozu Haruka kedan ha'u ba kontinua ha'u-nia mestradu iha Universidade Kristen Satya Wacana Salatiga. Depois de 2008 ha'u fila fali mai, la asume kedan kargu hanesan kuatru vise-reitór, ajuda saudozu halo kooperasaun interna no esterna. Depois de mandatu kuatru vise-reitór hotu, saudozu husu kedan ha'u para atu bele ajuda nia iha primeiru vise-reitór asuntus akadémiku. Depois de ida-ne'e, saudozu, 2013, saudozu husu ba ha'u para kontinua ba estudu ba doutoramentu iha Universidade Katólika Wida Mandala, Surabaya. Oke. Oke. Ne'e. I depois fila fali mai, nu'udar? Fila fali mai, ha'u asume kargu hanesan diretór Sentru Peskiza iha Universidade da Paz, ne'ebé la ajuda ona reitór iha universidade, mas iha momentu ne'ebá barak liu atividades ne'ebé mak halo, mak halo peskiza, peskiza kooperasaun ho governu, no ho parseiru dezenvolvimentu sira ne'ebé mak eziste iha Timor. Ha'u-nia, ya, públiku, ha'u-nia, inklui alumnu, estudante, korpu dosente sira husi UNPAZ, sira hein, wainhira ita-boot eleitu nu'udar reitór foun ba iha UNPAZ iha tinan, períodu 2019 to'o 2023. 23. Sin. Saida mak ita sente momentu ne'ebá? Depois de saudozu la hamutuk ho ami, termina ona nia peregrinasaun iha mundu ne'e. Ema primeiru ne'ebé mak lakohi hakarak kandidata an ba reitór, mak ha'u duni. Tanba saida? Momentu ne'e ha'u la iha objesaun de'it ba pozisaun ida-ne'e. Depois de reuniaun iha Senadu Universidade, ho doutór, kolega doutoramentu sira seluk, ho fundasaun, ami reuniaun fila-fila para depois atu bele haree sé mak bele substitui saudozu nia fatin. Mas depois de reuniaun sira-ne'e hotu, ha'u haree husi kolega sira, no mós husi fundasaun rasik, hotu-hotu ne'e ba ho interese, no obriga sira-nia hakarak. Entaun, iha momentu ne'e mosu preokupasaun ba ha'u, dehan se hotu-hotu mai hanesan ne'e, maka saudozu nia obra ne'e sei ita la kontinua. No nia mehi sira sei la realiza kuandu ita hotu-hotu mai ho interese no hakarak. Ho ida-ne'e depois halo diskusaun ho antigus alunus tomak, alumni tomak, sira bá to'o uma, obriga ha'u para dehan tenke kandidata, tenke kandidata. Entaun depois de sira obriga, obriga, agora ezijénsia ne'e barak liu husi alumni, tanba sira mai ho hanoin, ha'u mós ema ida husi alumni ne'ebé mak, ne'e, entaun prontu ha'u konkorda ho ideia sira-nian, ha'u bá kandidata. Ba kandidatu ne'e rasik, ita bele esplika uitoan, kritéria saida maka presiza prenxe atu sai kandidatu ba iha reitór foun? Sin, depois de ida-ne'e despaxu prezidente fundasaun, forma kedan komisaun ba eleisaun reitór foun, sira hamosu kedan rejimentu. Iha rejimentu ne'e, mak depois de ida-ne'e kandidatura sira atu bele submete. Depois husi kandidatura ne'e iha ami na'in-lima. Sin. Ha'u rasik, depois iha doutór Guido Muniz, depois iha doutór Alex Pires, no mós iha profesór Nelson Martins. Ami hotu kompete, dokumentu submete tuir kritérius ou rejimentu sira ne'ebé mak komisaun de eleisaun reitór foun fó, depois de selesaun dokumentus, kandidatu tolu seluk la liu iha selesaun dokumentus. Entaun, ha'u doutór Guido maka avansa ba eleisaun. Ne'e mak foin realiza iha dia 22 de outubro liubá. Husi totál votantes, ema sira ne'ebé mak iha direitu de votus ne'e iha 175, dosente permanente, ho xefe unidade sira, no estrutura ne'ebé mak eziste hela, sira mak iha direitu de votu. Entaun, husi totál votantes 175 ne'e, ha'u hetan 118. Maioria. Maioria. Maioria, sin. Maioria absoluta. Ya, ha'u hanoin katak, ema hili tanba konfiansa, tanba antes ne'e ita-boot mós hato'o ita-boot programa, ita-boot nia vizaun ba oin, sin, sin, atu UNPAZ. Karik ita-boot bele esplika uitoan planu, ita-boot nia vizaun atu ba iha UNPAZ 2019, 2023, no sai, karik ita bele esplika. Iha kritérius mós ba kandidatu sira iha loron rua. Loron primeiru ami sei halo kampaña, aprezenta programa. Loron kedua, segundu dia ne'e ami iha debates kandidatura. Depois iha primeiru dia halo kampaña ami aprezenta programa. Programa sira-ne'e bazeia ba realidade ne'ebé mak akontese iha UNPAZ durante tinan 15. Ami partisipa ona akreditasaun ba instituisaun. Durante tinan 15, Universidade da Paz hetan akreditasaun instituisaun ne'e C hela de'it. Entaun, depois ho avaliasaun husi peritu sira ne'ebé mak bá halo akreditasaun ba instituisaun, sira-nia rekomendasaun sira-ne'e mak ami konsidera, ami formula fali iha ami-nia programa. Oke. Depois ami atu halo transforma no reforma tuir rekomendasaun ne'ebé mak peritu sira fó. Para depois bele muda ami-nia estatutu husi C bele ba B. Ida-ne'e mak ami-nia mehi durante asume kargu hanesan reitór foun Universidade da Paz. Katak UNPAZ labele hetan beibeik C, UNPAZ tenke no mínimu B, karik bele ami bele atinje A, kedan akreditasaun ba instituisaun. Maibé iha mós departamentu balu ne'ebé mak hetan bee iha UNPAZ. Katak, se ita-boot sira formula tiha, ita dehan bele dehan katak formula tiha ida-ne'e husi ANA sira katak ne'e, sei negativu hela, ita-boot sira formula ida-ne'e, hanesan ita-boot nia programa ba iha UNPAZ ba 2019 to'o 2020. Ne'e jerál, maibé karik ita-boot bele haree situasaun ne'ebé mak iha UNPAZ hanesan obstákulu rasik ba ita-boot. Além de avaliasaun husi ANA ne'e, obstákulu balu ne'ebé mak ita-boot sente katak presiza duni ita-boot nia prezensa atu bele rezolve ida-ne'e hamutuk kolega sira ba oin iha UNPAZ. Sin, iha asuntu saúde ne'ebé maka presiza duni imediatamente tenke rezolve. Primeiru tenke haree harmoniza lai ita-nia sistema akadémiku ou kalendáriu akadémiku iha Universidade da Paz. Depois tenke reforma iha administrasaun jerál i finansas. Tenke reforma mós atividades iha estudante estrakurrikulár. Depois tenke reforma mós atividades iha kooperasaun esterna no interna. Ne'e tanba bazeia ba rekomendasaun husi avaliadór sira ne'ebé mak bá halo avaliasaun ba akreditasaun katak UNPAZ sei menus iha buat haat ne'e. Ne'ebé mak ami-nia persentajen ne'e ki'ik loos iha ne'ebá. Entaun para atu hasa'e nia persentajen maka ami tenke halo reforma iha unidade sira ohin ha'u temi ne'e, para depois ami bele hasa'e ami-nia kualidade, hadi'a ami-nia sistema iha akadémika, iha administrasaun jerál i finansas, mós estudante kooperasaun sira, para depois ami bele kompete fali iha reakreditasaun instituisaun ne'e, para ami bele transforma ami-nia estatutu husi C ba B. Oke. Ne'e se ita ko'alia kona-ba hotu kedas ne'ebé mak ita-boot mensiona. Maibé hanesan reitór, hanesan reitór foun ba universidade, maibé la'ós reitór, maibé ita-boot alumnu, ita-boot koñese kle'an liu UNPAZ ne'e, nia lakon oinsá. Maibé ha'u-nia ouvintes no telespetadores mós akompaña hela ida-ne'e, nia hakarak, ida-ne'e ba internet mak ne'e. Oinsá mak se ita hakarak UNPAZ ne'e, nia la'ós iha, por ezemplu, iha Timor-Leste de'it ka UNPAZ de'it, maibé ita-nia vizaun ba UNPAZ ba oin, iha, bele katak internasionaliza UNPAZ iha nasaun seluk ne'e mak oinsá ita-nia planu? Sin. Ami-nia mehi desde uluk kala sei hamutuk ho saudozu, maka UNPAZ ne'e tenke go public. Iha momentu ne'ebá, ami go public ona, ami hetan prémiu barbarak husi Komisaun Europeia, ami mós halo kooperasaun ho universidade sira boot iha rai-liur. Ha'u hanoin, depois de saudozu la hamutuk ho ami, ami nafatin halo kooperasaun sira-ne'e, servisu hamutuk nafatin ho instituisaun akadémika sira iha rai-laran no mós iha rai-liur, para depois ami bele haruka ami-nia dosentes no estudante sira bele bá hasa'e nafatin kursu iha nivel mestradu no doutoramentu, para depois sira fila lori ambiente foun, husi ambiente foun ne'ebé sira lori, sira bá aprende iha liur ne'e bele mai ami dezenvolve, depois dezenvolve sistema ne'ebé mak tenke koñese ami-nia realidade iha Timor. Depois ami mós tenke nakloke para bele absorve katak ami iha rejiaun ida ne'ebé. Ke agora daudaun ita iha rejiaun Ázia, para ita mós tenke nakloke para depois sistema edukasaun iha Ázia ne'e, ita mós bele lori buat balu bele mai tau iha UNPAZ, para depois ita-nia rekursu sira ne'ebé mak ita prodús. Kuandu wainhira atu kontinua sira-nia nivel edukasaun ne'ebé aas, tantu mestradu, doutoramentu, sira toman ona ho situasaun sira ne'ebé mak iha rejiaun ne'ebá. Ne'ebé ita, ba oin ita tenke nafatin servisu hamutuk ho instituisaun akadémiku sira, tantu públiku no privadu, iha laran no mós iha liur, no mós kooperasaun ho ajénsia dezenvolvimentu sira ne'ebé mak iha, kooperasaun ho embaixada sira ne'ebé mak iha, tanba durante ne'e ami la'o tiha ona iha kooperasaun sira-ne'e. Mas se ita ko'alia kona-ba ne'e servisu hamutuk. Ha'u hanoin ida, pergunta ida-ne'e iha pró ho kontra mós. Kona-ba língua ne'ebé mak ita uza hodi hanorin. Ema bá iha pró, iha kontra kona-ba. Agora, karik sistema UNPAZ ne'e durante ne'e mak la'o, karik ita-boot hakarak haree ba oin, língua ne'ebé mak ita-boot sira uza ne'e mak hanesan saida? Sin, durante tinan 15 hamutuk ho saudozu, prosesu aprendizajen ne'ebé mak ami pratika iha UNPAZ, ami sempre hanorin siénsia ne'e ho lian Malayu. Mas depois de Konstituisaun mós prevee katak ita-nia língua ofisiál mak língua portugés, tetun, mós iha língua traballu ne'e mak inglés ho língua Malayu. Ami mós konsidera ba iha rekomendasaun husi peritus mai sira ne'ebé mak halo avaliasaun ba akreditasaun katak ami mós tenke muda, labele hanorin siénsia ba estudante sira ho língua Malayu, mas karik bele tenke hanorin ona ho língua ofisiál sira ne'ebé prevee ona ita-nia Konstituisaun. Iha programa prioridade ba iha asuntus akadémiku nian, ami mós konsidera ba rekomendasaun sira-ne'e. katak matéria sira hotu sei prepara ho lian inglés ka ho portugés, depois sei bele dosentes ou profesór sira-ne'e sei bele introdús no halo esplikasaun ba estudante sira ho lian Tetun ou lian Malayu ne'e rasik. Oke. Di'ak, ita ko'alia kona-ba programa ne'ebé maka sei implementa iha tinan 2019 to'o 2023. Sin. Oinsá ho rekursu umanu durante ne'e iha Universidade da Paz nian? Sin, ami iha planu ba investimentu ba rekursus umanus, kada tinan ami tenke tau verba iha orsamentu universidade nian, para depois ami bele haruka ami-nia rekursu sira ba aumenta tan sira-nia koñesimentu no sira-nia edukasaun. Por enkuantu agora daudaun iha UNPAZ, títulu doutoramentu ne'e ami iha 18. Oke. 18 ne'e, ne'e alumni hotu. Alumni antigu, alumni hotu UNPAZ rasik. Oke. Depois ami iha profesór no doutoramentu sira ne'ebé la'ós alumni. Sira ne'ebé mak husi liur, mas sira bá, konvidadu. Sira bá, sira servisu iha ne'ebá, dosente permanente iha ne'ebá, mas la'ós alumni. Husi sira, maka ami alumni sira agora iha ona doutoramentu 18 ne'e tanba ami-nia doutór sira ne'ebé husi liur durante ne'e sira servisu iha UNPAZ. Entaun, kona-ba rekursu, ami, ne'e seidauk sufisiente. Ami bele dehan agora daudaun iha alumni 18 ne'ebé mak ho títulu doutoramentu, no mós iha ami-nia senior sira ne'ebé mak antes ne'e iha ne'ebá tiha ona por volta 10 resin. No mós ami agora daudaun ami investe hela, haruka hela ba doutoramentu no mestradu iha universidade sira iha rai-liur tanba halo ona kooperasaun, ne'ebé tinan-tinan ami tenke haruka. Hakarak ezisténsia Universidade da Paz ba oin, maka ita tenke sériu iha investimentu ba rekursus umanus. Para além de ita reforma kondisoens internál sira iha laran, mas ita mós tenke konsidera investimentu ba rekursus umanus ne'e importante. Iha ami-nia programa mós ami tau nafatin verbas ba investimentu ba rekursus umanus. Rekursus umanus, oke. Oke. Ne'e, ba oin, ho ne'e ita, ba rekursus umanus ne'e importante loos, sin, ita-boot retornu sira kona ida-ne'e. I, ne'e ita ko'alia kona-ba rekursus umanus. Ita ko'alia kona-ba servisu hamutuk, ita-boot mensiona tiha ona katak ba oin ne'e agora. Se hanesan vizaun ita-nian UNPAZ ba oin ne'e mak ida oinsá ne'e iha Timor-Leste? Prontu, ami, sin, ami hakarak instituisaun ne'e tenke instituisaun ida modernu, sivilizadu, iha nasionál. Entaun para atu modernu, sivilizadu, maka ita tenke haree kondisoens internais sira ne'ebé mak ita presiza hadi'a no halo reforma, ita tenke reforma kedas. Para depois bele garante ita-nia mehi sira-ne'e katak ita tenke moderniza ita-nia instituisaun. Ita tenke hanesan instituisaun ida ne'ebé sivilizadu iha Timor. Karik bele, ita tenke sivilizadu mós iha internasionál. Oke. Ida-ne'e interesante, tanba ita ko'alia kona-ba língua, ita ko'alia kona-ba rekursu, ita ko'alia kona-ba oinsá maka atu promove UNPAZ ne'e. Ita bá fali interin uitoan, iha ka lae, wainhira estudante ne'ebé mak remata tiha ona eskola ensinu sekundáriu, sira tama iha UNPAZ, ho língua ne'ebé mak hanesan ita dehan katak. Sin. Maski ita Konstituisaun, artigu 13 nian, hatete iha ne'ebá. Sira-nia aprendizajen tuir ita-nia observasaun, sin, ita mós antes ne'e, iha ne'ebá, entaun ita hatene. Sin, sin. Situasaun saida mak sira hasoru wainhira estudante sira tama ne'e? Iha difikuldade, ka difikuldade liu ka oinsá? Ita, sin, ami iha prosesu ida depois de sira husi pré-sekundáriu no sekundáriu sira kontinua ba universidade. Sira-nia prosesu husi primária, pré-sekundária, sekundária no ne'e sira siénsia hotu-hotu ne'e sira hetan ho língua portugés. Ezatamente. Wainhira kuandu sira tama universidade, maioria dosentes familiár liu ho lian Malayu ho inglés. Entaun, wainhira kuandu transforma no introdús matéria ba estudante sira, iha situasaun ida ke ita dehan perigozu uitoan ne'ebá. Mas prontu. Hanesan lideransa másimu iha instituisaun ne'e, ita buka atu rezolve ida-ne'e. Ba oin iha ami-nia programa, ami hatudu iha kampaña, katak tenke komprende uluk ita-nia merkadu. Merkadu nia hakarak ne'e oinsá. Entaun, ritmu ne'e tenke halimar tuir merkadu nia hakarak. Entaun, ba oin, investe nafatin ba iha dosente sira para depois sira hasa'e sira-nia koñesimentu iha língua, liuliu portugés, no mós tetun, inglés, para depois merkadu ne'e mai ne'e labele difikulta fali merkadu nia atendimentu ne'e. Tanba durante tinan 15, ami-nia reitór hatete dehan ita la hanorin lian. Saudozu ne'e sempre hanorin lian. Siénsia ne'e bele introdús ba estudante ne'e ho lian saida de'it, buka lian ida ne'ebé mak fasil liu para estudante sira-ne'e komprende. Mezmu ke sira-nia formasaun husi sekundáriu ne'ebá sira ho lian portugés, maibé barak liu sira fase ho lian Malayu ne'e. Entaun, ita hanorin ho lian Malayu, sira komprende lalais liu. Ita hanorin ho portugés, wainhira ita prepara matéria ba ezame, sira difisil loos atu hatán ba matéria. Entaun, situasaun ida-ne'e mak akontese iha ita-nia rain ba oras ne'e. Entaun, ne'e la'ós Universidade da Paz de'it mak tenke haree. Ne'e kestaun nasionál. Ministériu Edukasaun, Ensinu Superiór i Kultura nian mós iha responsabilidade para oinsá ita bele rezolve fenómenu ida ne'ebé mak agora la'o hela, liuliu kona-ba tranzisaun kona estudante sira mai atu aprende siénsias ho lian saida. Ba, se ita ko'alia kona-ba língua, ita ko'alia kona-ba situasaun estudante sira-nian, maibé, magnífiku, Reitór. Se ita ko'alia kona-ba lei baze de edukasaun, língua do ensinu ne'e, ne'e tenke língua portugeza ou língua Tetun. Agora, se ita, ha'u hanoin ne'e kestaun loos hanesan ita dehan kestaun Timor-Leste, kestaun nasionál. La'ós de'it kestaun iha UNPAZ. Maibé hanesan Reitór, ita haree tanba iha ne'e lei baze edukasaun iha tiha ona. Maibé se ita la'o ne'e, iha sira ne'ebé pré-sekundária, sekundária mai ne'e, ita haree hanesan atu xoke malu fali. Ita haree ida-ne'e oinsá? Sin, tanba lei báziku ba edukasaun iha ona. Mas agora, ita-nia kondisaun atu hatán ba buat ne'ebé mak hatuur tiha ona ita-nia lei báziku ne'e mak seidauk. Primeiru, ita seidauk iha polítika ida ne'ebé sériu kona-ba investimentu atu eleva ou hasa'e koñesimentu profesór sira, tantu iha instituisaun públika, no mós instituisaun privadu sira. Para depois bele, iha prosesu aprendizajen ne'e, matéria sira-ne'e, ou siénsia ne'e, ita bele introdús ona ho lian portugés. Ita hala'o atividades tinan tomak, depois ita férias fulan ida, governu tau osan fulan ida, depois haruka dosente ou profesór sira ba kursu fulan ida, depois mai obriga atu hanorin de'it, tanba de'it, tanba lei báziku ne'e, ho tempu fulan ida ita labele rezolve situasaun ne'e. Sá tan língua portugés, língua ida ne'ebé mak difisil loos. Ita presiza tempu para depois ita-nia profesór, ka ita-nia dosente sira-ne'e presiza tempu, 6 meses ou 1 ano para depois sira bele kursu, para depois sira bele familiár ho lian ida-ne'e. Ita fó de'it tempu fulan ida, orsamentu ita estraga, investe iha ne'ebá, mas nia benefísiu ita sei la haree. Tanba fulan ida sira labele aprende língua portugés, depois sira bá prepara matéria, depois sira mai tenke hanorin kedas ho lian portugés. Entaun, ita tenke haree katak problema ne'e sériu. Agora, ha'u hanoin investimentu ba rekursus umanus, agora, se ita hakarak haree ba lei báziku ne'ebé mak artikula tiha ona iha ita-nia lei. Entaun, ba oin ministériu mak tenke haree, oferese bolsa de estudos ba rekursu sira ne'ebé mak atu bá hasa'e sira-nia koñesimentu, atu iha área saida de'it, mas tenke bá iha país sira ne'ebé mak tenke ko'alia lian portugés. Mas agora barak liu bolsa de estudos kan, governu tau uitoan de'it. Parseiru dezenvolvimentu mak fó barak. Agora parseiru dezenvolvimentu sira fó bolsa de estudos, mas sira hakarak ema sira bá eskola iha sira-nia rain. Agora, ita-nia be parseiru dezenvolvimentu sira mai husi be país língua portugés ne'e, ne'e menus loos mak oferese bolsa de estudos. Entaun ema barak liu ema halai ba Austrália, halai ba New Zealand, halai ba Filipina, Indonézia. Barak liu ema halai ba país sira ne'ebé mak ko'alia lian inglés. Tanba ne'e mak agora daudaun rekursu ne'ebé mak barak iha Timor ne'e fase iha lian inglés. Difisil loos iha lian portugés. Mas, magnífiku. Se ita ko'alia kona-ba formasaun profesór sira-nian ou dosente sira-nian iha língua ne'e, se ita, tinan ida-ne'e, se la sala ha'u ita mós hatene, iha formasaun ba dosente sira. Iha ensinu superiór, iha privadu, iha públiku. I além de mós, se la sala, iha kada tinan mós, governu aloka orsamentu ba oinsá kapasitasaun profesór sira-nian. I iha mós hetan bolsa mós ba eskola. Durante ida-ne'e ita haree etapa sira-ne'e, atu ajuda oinsá hasa'e kapasidade ka koñesimentu profesór, dosente sira-nian iha língua portugeza, ita haree ida-ne'e seidauk to'o ka, sei presiza aumenta tan ka, nu'udar reitór ba oin haree ida-ne'e oinsá? Sin, kestaun ne'e tempu, polítika governu nian, através de Ministériu Edukasaun, Ensinu Superiór i Kultura ne'e kapás ona ko'alia kona-ba kapasitasaun ou investimentu ba profesór dosente sira kona-ba tempu ne'e mak sira aloka ne'e fulan ida de'it. Atividades tinan tomak sira hala'o tiha, depois iha férias fulan ida, maka ita konsentra haruka profesores sira ba tuir kursu, tuir formasaun ba lian portugés. Depois de ida-ne'e, iha anu letivu tuirmai haruka kedas sira prátika. Tempu fulan ida, ita bele investe osan barbarak, mas ita bele rezolve. Tempu fulan ida ne'e la sufisiente atu profesór sira tuir formasaun ou kursu ne'e ou oinsá? Sin, tempu fulan ida depois para bá atu tuir de'it formasaun para atu halo komunikasaun, hanesan linguajen baibain sira-ne'e, ne'e la. Mas depois ita kan fulan ida ita haruka dosente sira nia bá, nia tuir formasaun para depois mai nia atu prepara matéria, depois matéria nia tomak nia tenke hanorin ho portugés. Siénsia iha be laran ne'e nia atu tradús ba portugés atu ne'e mós difikulta tiha ona. Ne'ebé fulan ida labele rezolve situasaun ne'e. Di'ak, ha'u hanoin ita-nia, ha'u hanoin situasaun ida-ne'e mak akontese hela, entaun hanesan reitór, ba oin karik, ha'u hanoin katak iha vizaun di'ak atu bele hadi'a situasaun ida-ne'e iha UNPAZ. Ha'u hanoin ita-nia dada lia ne'e interesante tebes, reitór. Tanba kestaun tempu, ami hakarak agradese ita-boot nia tempu, marka prezensa, fahe informasaun kona-ba ita-boot nia knaar iha UNPAZ, hanesan reitór, ba oin, iha períodu 2019 ba 2023. I dala ida tan hakarak agradese ba ita-boot nia prezensa, GMN. I ami hato'o ami-nia votu susesu ba ita-boot. Obrigadu. Entaun, bele oportunidade tempu bele mai fahe informasaun nian. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, ida-ne'e mak dada lia badak hamutuk ho magnífiku reitór foun UNPAZ nian, doutór Adolmando Amaral. Espera katak informasaun ne'ebé ita-boot sira rona ona bele tulun ita-boot sira. Ouvintes no telespetadores, keta dook an husi programa ida-ne'e, tanba ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Obrigada, telespetadores Dadeer Kmanek, sei nafatin iha programa ida-ne'e. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk matadalan ida ne'ebé bele ajuda ita-boot sira oinsá hakerek no ko'alia Tetun tuir padraun INL prepara ona. Entre difamasaun no difamasaun, ida ne'ebé mak loos? Entre difamasaun no defamasaun, ida ne'ebé mak loos? Tuir ha'u-nia hatene, liafuan defamasaun ho difamasaun, ida loos ne'e maka difamasaun. Tuir ita-boot nia hatene, entre difamasaun no defamasaun, ida ne'ebé mak loos? Difamasaun ho defamasaun. Difamasaun katak ita ko'alia maibé indika em geral de'it. La refleta ba ema, la hatudu ba ema ida, ne'e ita ko'alia em geral. Difamasaun, ita kuandu ko'alia, antes ita atu ko'alia, entaun berarti ita liafuan ne'ebé mak ita ko'alia, nia indika tiha ona ba ema ida. Tuir ita-boot nia hatene, liafuan entre difamasaun no defamasaun, ida ne'ebé mak loos? Tuir ha'u-nia hatene, i saida maka baibain ha'u rona, ema sempre ko'alia iha públiku no iha média, iha fatin hotu-hotu, defamasaun, la'ós difamasaun. Entre difamasaun no defamasaun, ida ne'ebé mak loos? Tuir ha'u-nia pensamentu ka hanoin, defamasaun ne'e mak di'ak liu. Tuir ita-boot nia hatene, entre difamasaun no defamasaun, ida ne'ebé mak loos? Defamasaun. Tuir matadalan ortográfiku Tetun nian, liafuan ne'ebé loos mak difamasaun. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, ita-boot sira akompaña ona reportajen badak kona-ba oinsá hakerek no ko'alia Tetun ne'ebé mak di'ak tuir padraun INL prepara ona. Ita kontinua ho kapa Jornál Nasionál Diáriu ba edisaun ohin. Prezidente Repúblika Lú-Olo preokupadu ho Orsamentu Jerál Estadu 2020 boot liu. Filomeno Paixão hateten membru polísia balu mete joga abandona servisu. Falur hateten rekrutamentu F-FDTL foun ba timoroan hotu. Hafoin teste médiku ba arguidu korta aviaun, AMJTL hateten labele julga ema ho kondisaun moras mentál. Mosu tan eleisaun antesipada, Fretilin konsidera líder AMP sira la iha kapasidade. Ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, la sente katak ami hamaluk ona ita-boot sira durante oras ida nia laran ho informasaun oioin. Ami espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ona bele tulun ita-boot sira. No ami mós espera katak ita sei hasoru malu fila fali iha loron aban ho programa hanesan, oras hanesan, ho asuntu ne'ebé mak la hanesan. Adeus. Adeus.